Memleket de çiqa zaf awe esta ya. Zaf awe esta. Ez nika çêfê mi hên hurên der o, hên hurên der o ke ma ewro qe program nêvirajîme. Beno, bername nêvirajîme, tika ronişîme. Ti vana hîn say ke kisa manê ewk derime yanî, Tuncelî derime ha. Ya. Hînî yo, awa xo hîn bol a yanî, zaf a yanî. Honika, rind a, tika çike ewk, suka Hatay, honika, tika honika. Hatay germ, tika honika wa. Ma oncîya Hatay derime, cawo germin ra şima zaf zaf selam keme. Ewro ebe honikîya Hatay Dörtyol gêreme ma vajîme, nîyo? Heya, hên vajîme, ma eve germenîya xo ameyme tika, raşt kî cawo de germin derime, ala ewro se keme sima kî çewna xo rê bivîne. De hadi ma şî. Rawze. Sen üzülme anam, bu benim kaderim. Malım mülküm değil bu dünya, bu cihan. Tanımaz padişah, tanımaz sultan. Ecel bu cana geldiği zaman. Allah rind kero, awa adirî kero. Keyna mi adirî hewna kero. Nêvajê no kurd o, no tirk o. Nihay, dihay tim kena nay rê. Allah rê çok şükür. Kesê ma daxan û dîwaran ra çin o keyna mi. Çok şükür. De bije, ti qesey bike, ez kuzî xo perişe. Ez Asya. Ha, Asya Xanim. Ha, vaj Asya Xanim. Asya Xanim. Oy Asiye, Asiye. Ez di serrî avêya sûk ra tîya. Hadi şêrîme. Oy Asiye, Asiye. Nîyadoxê ma delalî, ma hona hona suka Hatay de Dörtyol derîme. Ma rê vake ke tika jü nîyajnîya kokime esta, sa şêrîme ma va hal heqete aye kî pers bikerîme. Guna wa, kokime ma wa, pîla ma wa. Ha, aha tika nîşta ro. Dakile. Se kena qurbanê? Huy. Ti rehat a? Allah razî bo. Keyna mi. Qurbanê. Aha, aha, amine leyê to. Ha, tamam, anîya vinde, anîya vinde. Ha. De vaze qisey bike, ha. Keyna mi. Eno çar serrî yo ez zilan vinda. Çikê to esto? Çê mi, îşte aw mi dijîye tîya naşte. Bi aw mi ra girot avana. Di menga ra berdî, di menga ra berdî. An ez weş nêbena. Ez vana qey etîyayê min ona hewa ra. Cîgera min a, zerrîya min a hewa ra. Allah şîfe xêr to do, bejinê xêr vo to rê daye. Namê xo mi rê vaze. Qurbanê to bena ez. Namê xo kî mi rê vana? Namê mi? Ya. Namê to çiçî yo? Namê Nazîma ya. Nazîma wa? Çima ser, sarî ser daye. Çimê to weş. Ti kot ra wa? Kamcî sûk ra wa? Sûk ra, sûk ra ya. Sûkij a? Sûkij a. Allah rind kero, awa adirî kero. Keyna mi adirî hewna kero. Nêvajê no kurd o, no tirk o. Nihay, dihay tim kena nay rê. Allah rê çok şükür. Kesê ma daxan û dîwaran ra çin o keyna mi. Çok şükür. Ma wa û birayîme. Înşallah. Qe jü moe mebervo. Endî hestîyê mo pî şêro biqedîyo. Allah înan rê yardim bikero. Amîn. Sebr û dayax bido. Her kes bêro keyekandê xo, awa adirî kero, adirî hewna kero. Her kes bêro keyandê xo qurban. Ê hepiçan de, ê koyan a. Misilmanî yê pêro key. Têde, têde birayê ma yê, ewladê ma yê, se bikerîme. Weşîye vo, birayên vo, haştîtîye vo, rindîye vo, xiravînîye ra çîyê nêvejîno. Merg esto ha. Nêvanê merg esto la. Ma yê çi ena pê jewnê kişenê. Kurd kam o, Tirk kam o, o kam o. Pêro birarê pê yê la. Ti dakila min a, ti dayê min a. Înşallah. Allah rehmetî bêrê dayê, bawo esto çinî. Pîyê mi şîyo heqîya xo. Allah rehmet kero. Dîna xo virna. Allah rehmet kero. Ama moa mi wes a. Allah rehmet. Qalê moa xo kerd, ti kara moa xo rê honde dest ko û selam rusnen lew nan dest ra. Mi rê selamî dayê ti şina bo. Çima ser, sarî ser. De haydi destê xo bide mi. Qeçika mi rê lew nao pa. Çima ser. Ez mi rê dihay bikerê. Ê mi jî emirê mi no 7 serrî yo bîyo rehmetî keyna. Ez 7 serrî yo. Zerre û pakîye rê to rê duya ken. Tamam, hadi bimanê weşîye de. Xatirê to. Çima de mi ser. Sare û çimê to wes ê. La ma çayê biveynayê. Allah bar kero. Ma çayê hela. Abla, nika ma amayme taxa şima, şodir ra bîyo cêreme. Camêrd raştê ma nînê, yanî camêrd kot rê? Walla camêrdê tîya pêro şinê îş îşte. He, şinê kar, nîyo? He, şinê kar. Nika gurîye der ê, xebat der ê, kar der ê. He. Tim taxe de xanim mendê? E, xanimî mendê, xanimî şinê îş jî. Şinê fasulye arêdanê. He, new mehla ma boş a yanî, boş şinê kar. Qey abla? He. Qey çira hîn vana? Senî yanî? Yanî qey boş vana yanî? Çira hîn vana? Boş nîyo îşte, ê jî xo rê xerçlix yanî keyî rê. He, xerçlix anê, yanî emek danê, he, nîyo? Emek danê, xo rê xerçlix anê keyî rê yanî, kewno çîndê ci ver. Yanî qeçanê xo rê, werdanê xo rê, ma vajîme ewk vejenê, hînî yo? Nona xo vejenê. He, xo rê nanê xo, eksîgeya xo, xo rê gînê. Yanî muhtaç nêbenê kesî rê. Muhtaç kes nêbenê. Ma pekî ti qey nêşîya? Îhtîyacîya to çin a? Wella ez î şîye, wextê xo newe dam terk kerdo. He, tu wextê xo vîyarno, hînî yo? Îndî îhtîyacîya to çin a? Newe nêşîya, îhtîyac nêbo beno, tim esto de yanî, Allay rê şukir, newe durumê ma tenê şukir, şukir Allay rê. Îdare keno yanî. Pekî axayê to çi kar keno? Wella o şofêr o. Şofêr o. He. Kotî xebetîno? O jî şino Siwêrek yeno. Şono Siwêrek yeno? He, kamyona. He, kamyon de xebetîno. He, şofêr. Siwêrek ra çi ano îta beno? Xurda ano, tîya ra demir beno. Yanî winî ara. Şima ser. Pekî şima çand serrî yo amê tîya? Wella ez 9 serrê bîya ke ma amê tîya. Ha, tu hona doman bîya, werdî bîya yanî. Werdî bîya ke ma amê tîya. Maşallah, emrê îta derbaz kerdo. He. Îta merdê kerdo. He. Hînî yo? Lajê aptê min o, xerîb nîyo. Lajê aptê to, ha, xerîb nîyo, dûr nêşîya. E, çira, çira. Ma eynî mehla de bî girdî, eynî mehla de yaşlanmış bî. He, çima ser şima, yanî domantîyênî ra, qijîyênî ra jumîn ra hes kerdo. Nê, ma hes nêkerdo. Hes nêkerdo. Se yanî? Akraba olarak yanî. Pekî, ez vajî, Allah şima jumîn ra cêra mekero ma vajîme. Amîn. Pekî, çand qeç ardê? Panc qeç yê lew şima destanê. Allah to rê verdo, Allah keder ci medero. Pekî, ti şona sûk yena? He, memleket ma tim şinê yenê yanî. Yanî birîya sûk nêkena, çimkî her ser yê. Ha, aîlê min o tîya, ama akrabayê ma pêro Siwêrek de. Dewan de ci de ma tim şinê xo rê zî tatil olarak şinê. Ma şinê geyrenê yanî. Veyvê bibo se ma şinê. Yanî qopiqlixey, he. Zaten nêzî îta ra 4-5 saet anceno. He, îşte qopiqlixey çinê, ma tim şinê yenê yanî. Pekî ma ti nas bikerîme kî namê xo kî ma rê vajê. Namê mi Perîxan a. He, abla Perîxanî, îta ra ê ke ma seyr kenê, sûkijî ma vajîme, cîranî, nasî, îna rê çîyê vana, se vana? Mesajê xo vajê ma rê. Allah razî bo. Şima ra pêrin rê selamî kena, pêrin izlemiş kerdo. Yanî bütün akraba, herkese çok selam. Şima ser, weş û war be, Allah kar gurê şima raşt bero. Allah to ra razî bo, Allah keder şima medero, şima star kero. Berxudar be, Allah kemaneya şima jî nêdo, oxirê xeyrî bo. Hel, lew şima dest, oxirê xeyrî bo. Keder ci medero, biman weşîye de. Amojê. Ha. Xêr ama. Nav xeyrê da bî. Nav xeyrê da? Xeyr mîyan de bî, hadê. Ha, xeyr mîyan de bî. Zaza vajê. To kurmanc a, zaza wa? Ez zaza jî, kurmanc a jî. Ha, hem kurmancî zana, hem zazakî zana. Tabî. Eslê mi kurmanc. Eslê to kurmanc. Ha, e bîya veyva zazaya. Ha, îndî zaza wa. E, da zaza wa. Allah şerefê to var kero. Sağ olasın. Zazakî rind musa. He, tabî, tabî. Tim zanena. He, he. Pekî ma amoja xo nas bikerîme. Kam a, ma rê kamîya xo vajo. Ez veyva Haman a. He, veyva Haman. Vistewrê mi Ayîb o. Ayîbê Hama. Namê to bi xêr? Remziye. He, amoja Topaler. Remziye. To sukuj a? Ez sukuj a. Pekî, tîya ma vajîme na mintiqa Dört Yol de. He. Tim sukuj estê, zazay, tim sukujî? Sukujî, zazay her estê, pêro. Başka kamcî ca ra zazay estê? Çi, heme ca ra, Diyarbekir ra, heme ca estê tîya de. Yanî namê ê mintiqa jî vajî ma bizanîme, bidîme naskerdene. Namê îna? He, yanî kamcî mintiqa ra? Ti va ke Diyarbekir. He, Diyarbekir esto, Çêrmûg ra esto, her, he, Batman esto, Bîngolîjî estê, Sîrtlî estê. Gergerîjî estê? Pêro estê. Amoja Remzîya, tîya Dört Yol de heyat senên o? Weş o. Weş o. Bo sakîn o. Wele, bo sakîn o. Sukutîya. E, tîya weş o. Tîya weş o. Newe sûk ra jî amaya. Newe ama? E, wellahî, ez şîya veyve. Şîya veyve. E. Allah xêr kero. Berxudar be, Allah razî bo. Keyna xalê mi lacê xo zewjnayê. Keyna xalê to bîye. E. Allah xêr kero. Peki, Allah razî bo. Veyve çi de derbaz bî yanî? Bol weş bî. Bol weş bî. E. Xeylê milet bî. Bol bî. Gumray bî. E, weş bî. Ma şewê tevera mehla de, şewê ma şî salon. Şewê salon, şewê tever a. He. Peki veyvê salonê weş o yan zî ê tever? Ê, înan kî ma kurdan rê yanî tever daha weş o. Tever weş o ya, winî yo. Doğru yo. Binê tîjîya hometî de, winî yo. Tabî, tabî. Hem honik o ma vajîme. Bol weş o. Bol nefes cêno însan. Çok şükür. Salon teng a ma vajîme. Bol weş o. Vengê ca taw ben rahatsız. Heya. Eyvallah. Peki, amoja Remzîya, doman estê? Xo nîya ana tayna biçirne tîjî, ha. Doman estê, qeç estê? Estê. Çand tenê? Çok şükür, hîrê lajekî, ju keyneka mi esta. Allah to rê verdo. Mi hîrê lajekê xo zewjnayê, no bî di mengî mi lajeko ju zewjna werdîyê xo. Allah şerefê to war kero. Allah razî bo. Keynek nika tenya menda keye de. Xeyrîye ser. Allah razî bo. Înşallah. Qederê bi xeyrî, qedero bi xeyr. Allah çi dano bi xeyr. Bi xeyr, bi xeyr. Her çî bi xeyr. Bi xeyr, bi xeyr. Peki amoja Remzîya, tîya ra ma vajîme ê ke ma sêr kenî, sûk de ma vajîme, Diyarbekir de ma vajîme, îna rê se vana tîya ra, Dörtyol ra? Se vana, pêr rê selamî kena, teşekkür kena. He. Heme baş tacîyê ma yê. Ma pêro embiryanê pê yê, ma rih û canê pê yê. Ma bol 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 pê ra razî yê. Çima ser. Çimê to weş bo. Allah şima ra kî razî bo. To ra razî bo. Ez kî xatirê xo wazen. He. Bimane weşîye de. Berxudar bî, Allah razî bo. Allah şima star kero înşallah. Tim û tim nê emnat bikerî, heme ca bibo maşallah. Tim şên bo. Çimanê ma ser. Çimê şima weş bo. Çiqa ke ma dest ra bê ma gêrê. Înşallah. Allah güç qewet bido. Allah razî bo. Allah tim şima de bo. Allah razî bo keko. Hadi bay bay. Belge dano zego, leşê gerdano, erza resmeno. Kewê çima dilezînen, benda kesî namînem, ronya rojê derewem, şevê reş pir tarînem. Lê çima zinar ez mala xwînî, ma xaşiyanîm, ser meşînim, derdî wargextim, ez nebînim. Bejna to rinda dara selvîye, rindek a zê to mi qe nêdîye. Bejna to rinda dara selvîye, rindek a zê to. Dakile. Ala giran giran, hêdî hêdî bê. Çogana xo kî bigê xo dest. Bê, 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 destê xo bide mi. Girena waro. Derdo gulo bîrname, de bê, de bê gulame, de bê rindamen, dermanî derdo. Da se vaja? Se vaja? Namê xo mi rê vaze. Namê mi? Heya. Namê mi Meyesa ya. Çika? Meyesa. Miyeser. He. Çima ser, sarî ser daye. Allah şima tu weşî bî. Ti namê mi zana, mi to rê va. Namê to çi yo? Mi to rê va, mi va ke kamera, mîkrofon, a ez kî Çîdem a. E, ti Çîdem a. Çîdem a ya. E. Daye ti kot ra wa? Ez? Heya. Sêregij a. Ti sukij a? E, Sêregij. Ti kamcî dewe ra wa? Cimo Qelesî. Cimo Qelesî ra wa? He. Oo, çi weş, çi delalî yaw. Ya. Daye? Ha. Deqê to kî estê? E, o xo rê... Şarê to de deqê to estê? O xo rê qeçkey de winî kerdo. Kam kerdo? La çi zana qeçkey de kerdo, nêzana kê kerdo. Kam kerdo? Xebera to çin a, nîno ra to vîrî? Qeçkey kerdo, qey dedkeyna ra biqedo. Dedkeyna to to rê kerda? E. Dakila rindeke. E, yo rindeke. He daye? Ti çand serrî yo ama ti ka Hatay Dörtyol? Ez? Heya. Vanê no 33 serrî ma ame. Pepo, 33 serrî. E, winî vanê. Apê mi va ke bê şêrîme. E? Nazlîyan bê şêrîme va to rê ya. Bê şêrîme çi yo? Ha, apê mi to ardî tika. Apê mi? Apê to? Ya, ya. Apê to merdo. Merdo? He. Rahmetîya Heqî şêro ra asto. Allah rahmetê Heqî kero. Amîn, amîn. Amîn. He daye? Ha. Suk kote ra to vîrî? He? Suk kote ra to vîrî? Suka ma? Heya, suka sima. E, axir weş a suka ma. Weş a? He. Ti jî weş a? Wa. Winî, winî kena ke bihuwa. Heya, ez hen ken ke ti bihuye. Ti timatim bihuye. Heq amro xêr to do. Allah boka gencê de to yaşasın. Allah Allah, Allah Allah. Ti jî genca xo yaşamış be. Allah Allah. Ma têdîne. He. Ma hemine rê. E, destê xo bide mi, ez şêrî. Ez şêrî xo. Ya. Amojî. Ha. Nika ma xebere gurete vanê ke şima teze newe suk ra amey. E. Çima ser ama. E. Sarê ser ama. Çimê to weş. Şiya suk. E, şiya suk. Çiqa menda uca? Mengê. Mengê menda? E. Maşallah. E. Peki suk de çi esto, çi çin o? Hemî çi esto. Weşî ya? E, weşî. He. Weş a. Peki şima orada, uca yew aşme se kerd? He? Yew aşme, yew menge uca se kerd? Ma xo rê geyray. Geyray? E. Seba geyrayîş ma heme ca ra geyray. Heme ca ra. Mesela ma rê vajê tayê qal bikê. Şişî kotî kotî hela ma rê jû bi jû vajê. Ti dawa zanê vaj. Zan, zan. Ma tim şomi Siverek, Siverek de qal keme. E. Mîyonê Siverek de, dewanê Siverek de. E. Ti vaj ez dewa zan, ti vaj. Dewa zanê. He, zan, zan. Qerexan. Qerehan, tamam. E. Başka? Çermûg. Çermûg, ama Çermûg qatî Diyarbekirij o. E. He, kişta Diyarbekir der. Ê ma şî yanî. Tamam, şima ra zî nêzdî ya. Bîrê Varan. E, başka? Xirabe Xanî. Xirabe Xanî, ta uca kî zame. Siverek. Siverek, tamam. E, Gevendirîs. Gevendirîs. Uca nêzame qatî. Nêzan. He, uca nêzam. He, ti nêzan. Çand dew gerîyay? He? Çand dew gerîyaya? Panc dew. Panc dew. He. Peki dewa de çi esto, çi çin o? Heme çî jî esto. Ma vajîme cîranê milet, yanî halê xo ra, durumê xo ra memnun o? He? Pêro memnun. Çi tengasîye, xirabîye çin a ma vajîme? Ha. He. Çî çin. Peki amojî namê xo ma rê vana? Ha, namê xo? Namê to ha, namê to çik o? Namê mi Sultan a. Ha, amoja Sultanî. Çand serrî ya? Ez? He. 67. 67 ser se derbaz bî? E, hinî şî a. He? Emir de ma ra şî. Ebe rindîye, ebe weşîye, ebe xirabîye se derbaz bî? Xirabîye şî, rindîye şî. Hemû çî bî yanî, nîyo? Heme çî bî. Ama nika xo ser a ma vajîme. E. Allay ver dest paya mekero şima. E, amîn. Nîyo? Amîn. Amoja Sultanê, çand tenê qeç ardê? Mi? E. Ma ra lay new tenê. New tenê, maşallah, maşallah. Allah keder ci medero. Amîn. Kot rê nika? Tiya der ê? Nê, her ju cayê. Her ju cayê der, her yew cayê der. E, ju Elazığ de. Ju Îstanbul de. Ju Mêrsîn de. Ju Riha de. Ju Hatay de. Her ju cayê ruşno. Her ju cayê do. Xêrê nîn ya, qey her ju cayê ra şîyê? Çi zana. Se yanî? Ma pêro her ju de cayê. Lajikî şî, keynekî şî. Keyne mêrde der ê, hînî yo? E, mêrde. Ha, mêrde de ti vana şî uca. Ha. Ma pekî lajek? Lajekî jî zewjîyay şî. Jew ezew o Îstanbul de. O kî zewejîyo, lê to de nêvindert, şîyo Îstanbul yanî. E. Ma îta ra çîyê xêr nêdîyo yanî? Ha. Nêdîyo? Ha. Peki uca Îstanbul de çi kar keno, çi de gurîyeno? O xo rê dukan de girweyeno. Ha, dukan de gurîyeno. E. Dukanê çina yo? Dukanê telefonî. Dukanê telefonî, he. E. Peki qeçê to, to rê telefon kenê, heqeta to pers kenê? E, mi rê kenê, mi rê kenê. Qeder qîmetê to zanê? E, zanê. Allah şerefê dîna var kero. E, amîn. Peki ti tîya ra qeçanê xo rê, ê nika ma seyr kenê, ha? E. Qeçanê xo rê se vana? Nameyê dîna jû bi jû vajê, vatena xo kî vajê. Ma vanê ti yê se kenê, şima yê rehat, vanê ma yê rehat. He. Kulfetê şima pêro rehat o, vanê rehat. Rehat ê. Jû jû rê ez vana. Tamam. Îna rê se vana nika? Na dem de se vana? Çîyê vana, selam ruşnena? Şino selam. Şino, şino, tabî şino. Ci rê selamî kena, lew nana ci ya. Allah şerefê to var kero. Amîn, Allah razı olsun. Destanê to ra, destê xo bidime. Allah to. Bimanê weşîye de, Allah tim şima de bo. Amîn, amîn, Allah keder medero. Amîn. De hadi, xatir bi to. Meqedene, meqedene, tayê ke ez top kerî, ha to rê se bî? Tersa? Nê, ez nêza se vaja, ez se vaja. Se vaja? Şima xeyr amê? Ha, xeyr mendî be, ha, qesey kena, Heqo sikir, Heqo sikir. Şima xeyr amê tiya? Şima se kenê, rehat ê? Weş ya sima. Durumê şima senîn o? Durumê ma? E, durumê şima senîn? Ti raştîye vaze. Ha, sağ ol. Çitur waseno? Rind îme. Rind o, Allah rê şikir. Allah rê şikir, rind o. Allah rê şikir. Allah rê şikir. Allah boka gano weş bido kesî. Allah Allah, amîn. Îşte gano weş bido, o yo. Kar kî yo îşte, qeç uğraşmış benê. Kar o îşte. Kar o, sıkıntı yo, qeçî. Sıkıntı çina yo waye? Sıkıntı çina o, qeç o işte, karê kî yo ki. O yo işte, uğraşmış be işte. Fetelîna. İşte merdekî esto, nêweş o. Merdekî esto, derdê merdekî qe pers meke xo ra. Bir derdê merdekî esto işte, qehr o, koltuğ işte, vato qehr, se ker, sıkıntı yo. Koltuğu estê, koltuğu kena pak. Ne, koltuğ nêkena pak, tim erdî ser, xo rê roşena, o yo. Ardî, ardî nîsenir. Ne, çîyê wekî bi çi, xo rê cilekê xo roşenena, cilekê xo rakena, o yo. Oh, ardî. Nano, awa xo zî wena, Allah rê şikir. Şikir, Allah rê şikir ken, Allah rê şikir ken. O yo willa. Allah namê xo vaze. E, willa. Gano weş bido, sağlık bido. O yo, ez ey wazena. O yo, qeça rê, mi rê, merdekê ma rê îş bido. Ay wazena. İşte ma şî gemi, şî portakal, portakal qedîya, şî fasulye, ara kaz bebek esto, ma nêşine ca îş nêkere. Erd mîyan de girweyenê sima. Erdê mîyan de, fasulye mîyan de, portakal o, qazme o ke. E, ma da terk kerdi, ma nêşene şire. Tika Dörtyol de zövî çi esta, portakalî estê, zeytin jî estê. Zeytin esta, işte bebek werdîyo, ma nêşene şire. Sima ronê ci vezenê, ronê zeytin? Ne, ruenê ci mi nêvet, caranda ez ê nêzana işte. Ama ti zana çitur vejîno? İşte nêzana işte. Nêzana. Ne, ê zeytuna nêşîya. Ti meraq nêkerd, nê, nê, nê. Ronê zeytin çitur vejîno? Nê, willa nêzana, işte nêzana. Fasulye zana. Portakalî zana, o yo, çî dîyo. Awa portakalî çitur vezenê? İşte portakalê ma şî top kerdî, o yo. Fasulye top kerdî, o yo. Ma zeytun meytunî nêşîye. Nêşîya? Nê, nê, zeytunî nêşîye. Dara zeytînî çinê yê sima? Nê, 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 dara zeytuna ma carina nêşîye. Çunke nêşay, bebek estbî. Bebek estbî. Hamîle bîya, bebek zî estbî. Mi nêşay şirê top kera. Allah ci rê sitar bo. Allah razî bo. Çand qeçî estê? Panc tene lo to dest ale. Çehar lajekê, jû kêneka. Çehar laj? Jû kêneka, jû kêneka. Aha, Nazlîya tîya. Jû kêka Nazlî ya. Jû kêna mi Nazlî, ama feqî heme karê kena, her îş kena. Çand serî ya? 7 serre ya, 7 yaşında ya. 7 serî ya, heme kar kena. E, wellahî heme kar kena. Maşallah. Wellahî, wellahî heme kar kena. Maşallah. A, di tenê mi şewra şinê mekteb. Di tenê mi zî şinê xo rê lokanta. A, jûya mi zî şina dîr mekteb, a nê di tenê werdî mi detektê. Di tenê kî werdê kî estê. Jû Veysel o, ez vajî. Jû Veyselê min o, a jû zî Memoyê min o, Memedê min o, werdî yo. Memoyê to kî esto. Allahî ve, Allahî Allah razî bo, Allah razî bo. Ti kî namê xo mi rê vaze, endî kincunê xo top kerîme şêrîme. Namê mi Asya ya. Asya. He. De bijê, de bijê. Ti qesey bike, ez kincunê top kerî şêrîme. Ez Asya. Ha, Asya Xanim. Ha, vaj Asya Xanim. Asya Xanim. Oy Asiye, Asiye. Di serrî, ez di serrî ameya sûk ra tîya. Hadi şêrîme. Oy Asiye, Asiye. Deza, nika manzara pê ma bol weş a. Doğru yo. Hînî yo? Doğru yo. Nika lê ma ra, ma vajîme nêzdîyê ma ra çem derbaz beno. La şina, ma vanê la. Namê nê çemî çiç o? Normal la vanê, işte mahalle arası la ya, tiya akmış bena. Tamam, ama namê xo çin o yanî? Yo, namê çin yo, vanê Özderli Çayı. Özderli Çayı. He, qetî demek ke esto yanî. Özderli. Peki no çem ma vajîme, şima vanê çi la? Ma vanê la, e. La. Usar beno gird yanî. Usar beno, hebe beno vêşî, yanî hen nîyo yanî. Verî daha bol amê. Cor otoban virase. He. Za aw belli ca aw de baxçe aw bî tayn yanî. He, aw bî şenik. Kanalî viraş aw bî şenik. Aw birîya. He, doğru. Nika ez vajî neweşî meweşî na çem de çin a, hînî yo? Nê, nê, neweşî gerek çinê bo. Nê, nê, neweşî çinê. Çimkî yanî pê ma ra mal şono. He, doğru yo. Mal êno tiya aw şimeno yanî. Doğru yo. Nê, nê, aw kora yanî, aw temîz a yanî, nêşme yanî. Awa. Heywan şimeno da merdim nêşmeno. Awa şimite nîya. Nê, nê. Însanan rê nîya yanî, heywanî rê esta. Doğru yo. Peki dezayê ma kam o, xo dano naskerdene ma rê? Namê mi Kazim o. Deza Kazim kot ra o, çi kar keno? Ez şofêr a. Şofêr a. Kamyon şofêrî. Kamyon şofêrî ya. Ma Sivereklî yê. Sukij a, tamam, Sukij a, çima ser. No, 36 serr o ma ame tiya. 36 serr o, çima ser. Peki, tiya ra ma vajîme na mintiqa ra, cayê tiya ra, însanê tiya ra memnun a? Ya memnun ê, ma hen yanî emin nîyê. Şikayetçî nîyê, rind ê yanî. Bazı ma tef, ma êk ma ra hes ke estê, hes nêkenê estê yanî. Memnun bena se beno, memnun nêbena se beno vajî. Mecbur a tîya ma vajîme. Tabî canım, ma ame tîya, ma mecbur a artık. Bibê nêbê ma tîya de yanî. Nika çi ame mi vîr, yew fîlm de çi vatê bî. Nika vano ke, gelê cîrana tîya en cayê de en rindekê de dinya o. Qey hîn vame, yanî însan mecbur o ke cawo ke ciwîyeno, yaşamiş beno, uca ra hes bikero. Doğru. Eke hes mekero, uca cawo weş nêbeno. Doğru, doğru, doğru. Peki, Deza Kazım va ke ez şofêr a. Karê xo çiço, yanî zafêr çi bar kena bena? Naqlece her çeşît ma bar bar kenê, demir bar kenê, komir bar kenê, keyî bar kenê. Gerek çî vay ma ber kenê, kamyona. Benê sukanê dûr yanî, İstanbul, Ankara. Gêrenê yanî. Ha, gêrenê Ağrı, Muş, Varto, heme ca ma şinê. Varto? Tabî canım. Ti şîya Varto? Varto şîya. Çimanê mi ser, sarê mi ser, ez jî Varto ra ti zana. Hînî yo? He, Varto senî bî? Varto weş o, ca weş o. Weş o. Yeşillik weş, ilkbahar de bol weş bî yanî. O wext şîya, hînî yo? He, ilkbahar de şîya. Nîyadoxê ma delal, şima zî vînenî, yew sukij amo Varto dîyo, reklamê Vartoyî keno yanî. Varto zaf weş o yanî. Doğru yo. Allah şerefê to var kero. Sağ olasın. Ez îndî xatirê xo wazen. Vatena to, mesajê to esto? Sağ olasın, teşekkürler. Şima amê tîya, sarê şima ser. Sar çimê to jî weş bê. Sağ olasın. Allah razî bo. Ma se bikerîme, pîya derbaz bime şîme, he? Tamam. Beno. Sağ olasın. De hadi, de baş. Ez esretî rindekana, ez esretî rişenikana. Oy aman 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 aman, oyunaldı. Dağın taşın şenin aldı. Ah aman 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 aman, ah İskender. Bravo delal. Ma ve xêr dî. Sifte selam jüvîn dîme. Se kena? Rind a? Rind a, çok şükür. Ti senîn a? Allah razî bo. Şima jî baş î? Sima, ma jî rind îme. Weşîya sima wazeme. Şima xeyr amê. Xêrmend îme. Şima çiman ser amê. Sare û çimê sima wes ê. Boya memleketî şima ra yena. Ti fehm kerd? Boya memleketî ma ra yena. Raştî kî hên. Çira, çira yena? Ma ca ve ca fetelîme, geyreme. Çimkî etya de jew şîîrê namê kurmancî esta. Ti biwane, ti şîîr nustena ez vajî. Ez o sade misqalê serê ci vaja. Çima ser. Sade misqalê serê ci vaja, vana wexta welat tê bîra min, xwîn dikeve ser dilê min. Ez û bavê xwe tenê digeriya nav we kuçan, çawa tu li min dûr ketî gula min. Ti zanî na şîîra min bol weş ya. Ti reyna vaze, reyna vaze, ne, yavaş yavaş vaze, ez kî çarnen zonê ma. Yalnız ez kanser hesasî bîya tepîya, mi xo ser o şîîr vet fina. Aye biwane ma. Ya tirkî ya. Vaze, va tirkî vo. Sen üzülme anam. Bu benim kaderim. Malım mülküm değil bu dünya, bu cihan. Tanımaz padişah, tanımaz sultan. Ecel bu cana geldiği zaman. Ma em bermay, mi na şîîra xo vet. Ti zanî. Fina bado jî xanima mi berbê. Mi va sen üzülme yarim. Bu benim kaderim. Ölürsem kalmaz derdim kederim. Anlamaz ağlamak, anlamaz figan. Ecel cana geldiği zaman. Zara, ama dewamê ci esto, pêro muhîrîn, heta heyecan esto. Zana. Heyecan kerd ya. Ez resam, mi resmî jî viraştî, ez bado musaya. Virasena. Manzara. Destê to ra her kar yeno, ez vajî. A manzara da jew şima rê hediye kerem va. Allah şerefê to var kero. Tamam. Allah. Berî ez şima rê hediye kerem. Ma rê resim hediye kena. Evet. Allah şerefê. Tamam. Vajo some, hediya xo, zemîlê xo ceme. Allah to ave perpawnê to nêkero. Allah to ave zerê to nêkero. To rê kî berjênê xêr vo, şîfe xêr vo. Nika çitur yo durumê to, rind o? Ez kanser ya, îşte nika 5-6 serr o tedawî vînena. Îşte durum ha winî şino yeno. Şono yeno ya. Ama Allah'a şükür. Şükür. Na roze rê şükür e, na roze vo. Namê to xêr? Namê mi Neşet. Neşet. Neşet Yıldız Bakal, Siverek. 1959, Cumakale köyü doğumlu. Cuma, dewa Cumakale ra vate. Wes û war ve. Ez to ra xatir wazen. De bê pîya şêrîme. Pîya şêrîme keyê to. Hadi. Hadi, hadi. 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 Tamam. Allah razı olsun. Tamam. Ti va ke şîya keyê Mahmud Xocî? Kerwanê. Çi bî uca? Kerwanê ma. Kerwayê şima? E. Ha, ti şîya xo rê xo şeberê kerd, muhabbet kerd, nîyo? E, şîya muhabbet kerd. Ma pekî ewro çê de kam non pojeno, kam çîyê yemek keno hazir? Ma pêro nan pocenê. He? Ma pêro nan pocenê. Ma ti vana ez şîya muhabbet, ez muhabbet rê. Muhabbet, ma nêşînan, ma şî muhabbet kenê ya. Ewro çi poto? Ewro? He. Înat nêzana, wilo xebera mi çinê bî. Ma çê de. Ma şî ça, ci şimit. Key de kam esto? Keyna. Key şima de, key şima de. Key ma de qeçekê ma heme estê. He, qeçek estê. He. Veyve çin a? Veyve esta, dûrî ya. Dûrî ya? Ti nonê keyî ti pojena? Nanê keyî keyney kenê, ez kena. He, keyney kenê, nîyo? He. Ma pekî ewro temizlîgê kam kerda? Keyney kenê. Keyney kenê. He, temizlîgê keyna rê, ma mi rê da. Pekî amojî ma to nas bikerî, namê to çik o? Namê mi Makbule ya. He, Makbule ya. He. He, amoja Makbule. Ti ça ra wa? He? Kot ra wa? Suk ra ya. Suk ra wa? Maşallah ya, îta hemû sukija îşgal kerdo ya. He. Îta tîya pirê bolê sukija o. Maşallah. Pêro suk kerdo tal amê tîya. He, ma 35 serrî yo ma tîya de. Çand serrî yo? 35. 35. He. Pekî 35 serrî tîya se kerd, çi? Ma tîya qesabey kerdî. He. Anika vina mêrdekê ma qesab o. Qesab o? Goşt birneno? He. Roşeno? He. Nîyo? Pekî goşt kot ra anê? Yanî ma vajîme mal kot ra anê? Mal suk ra ardê. Suk ra ardê. Nika başka îş de girweyeno. Başka îş de girweyeno. Hanê tawuk de girweyeno. He. Bes o da, ez şa. Çi bes o, çi bes o? Ti nîya kata şona vana? E? Şona kotî? Şona keye? E, ma ez îk to de bêrî şî çay nêdana ma? Çay dana şima, şima nama kê ma vero bî, tamam, de hadi dukanî vero bî. Tamam, de hadi ma şîme. Şîme çay bişimîme ha. Hadi. Tamam, ez ên çay şimen. Çay nêdana? Qatî, amojî. Nika ê ma sêr kenê ya. Vanê bawo, bawo, yanî se bîyo kardeşim, jû şuşe çay nêdanê ya. Nê feqîra. He? A, Muzaffer amcayî na şima de. De tamam, hadi ma şîme çay xo bişimîme. Hadi bê, hadi. Ez kevokim vay vay, kevoka spî me vay vay, li ser bana bin bana xweş danî me vay vay. Ez aşiqê lê lê şinka bî me vay vay. Şkerba te ra lê lê haro dînim vay vay. Ez aşiqê lê lê şinka bî me vay vay. Şkerba te ra. Ti Zaza wa? Ez Zaza. Ez Zaza nîya. Ez Tirk a. Ne, ti Zaza yê? Ya wulay ez Tirk a, mi Zaza muso, ez Zazakî qal kena. Wa. He. Wulay. Kom her dil bizon baş. Yanî ziwan rind o. Ziwan rind o, e. Tirkî de vanî ya, bir dil, bir lisan, bir insan. Aynen. Henî yo? Aynen. Henî no. Tabii. Ma ti Zazakî Ez Zazakî Darênî ra wa. Darênî. Genç. Kotî yo? Genç. Bingöl Genç. Bingöl ra wa. E, Genç. He. Ya şodir ra bîyo ma cêreme, cêreme pêro sukija de ma qal kerd. Qe jû Diyarbekirij, qe jû Bingolij nêvejîya qarşîyê ma, raştê ma nîyamê. Ha naw ti teze ama wulay. Etya mesela, etya Zazê Kurmanc zaf ê. He. Eta Zazê Kurmanc zaf ê. E. O kameramanê ma xo gilêr kerd, nîyo? E, ez zona, o gindir kerd. Ez zona, zona, e. Hareket çekmiş kerd yanî. Coka ma huyayım yanî. Hewa erzan yanî. Hewa erzan, ha, hewa erzan. Çiqa yakışıklı ya, nîyo? E, baş. Ya xo rê çêneke cêreno, îta ta çêneke çin a, azeb mazeb. Çi? Kameramanê ma çênek cêreno. Kêna? He, kêna cêreno. Wulay kêna bo, ez zewjena qal. Ti nêzewejîya? Ez zewjewa, e, ez zewjewa, e. E, ma qey hîn vana? Cinî mi Ti vana ez fina bizewjî? Ne, cinî mi Kurmanc a. Ha, cinî ez Zaza wa. E, çima ser. E, wala. Allah şima jumle cêre mekero. Çi wext zewejîya? Bi hot ser esto. Hot ser? E. E, rind, rind. E, nika ez wazen bizanî şima îta zamanê xo, wextê xo, Tabii, tabii. Senî qeyde derbas kenê, îta se kenê? Mesela ey îta çawuş a. Çawuşê çina ya? İşçi çawuşê. A, hêgan de. Hema new îş rame. Ardê mîyan de yanî. Hema new îş rame. Teze newe ama. Hema qaysî zamanî, fasulye zamanî. Zimistonî zî ma îta ma portakal îşî ken. Yanî narencilik. Portakal îşî, yanî narencî. E, portakal îşî kenê. Eko zî fasulye, ondan sonra kayısı, ma o îş kenê yanî. Peki, perê senên o, rind o? Wele perê tay yanî, perê îşçî mesela zaf ezilmiş benê. He, yanî ezilmiş benê. Mesela 25 milyon xebitênê. Yanî 25 milyon pere nîyo yanî. 25 milyon pere nîyo tabî. Yanî peki ez wazen pers bikerî, nika nê ma îşçîya de kî zaf roportaj kerd. Zafêrî çawişa ra şikayetçî yê. Nê, yanî vanê nê çawişî zaf heqaret. Nê, heqaret çinî yo. Bun senê heqaret çinî yo, ti mi dinlemiş bike. He. Mesela, êta, mesela, ma birlik beraberlik çinî yo. Mesela birlik beraberlik bu koz ho dest ma de. Tu fom ke? Mesela ma eşkenî, ma vaj mesela yome 40 milyon a. Tu fom ke? Ma 25 milyon nêxebitênî. Ama mesela en şina. Mesela ey ekip mi esto, en bena, penî mi ra mêrik beno. En mêrik beno, mesela e devre dışı monena. O nêbeno işte yanî. İşte devre dışı wext bimono, o zaman yanî bana manî mi zî beno. Fom ke? Tabî, tabî, tabî. Ona yanî. Homa tim şima de bi, ez van. Xatir xo wazen. Eyvallah. Bimane weşîye de. Ti roş, roş, roş ez şona. Soner, germa hata sarê mi dezna, de haydî şêrme qedayê to. Zûr meke ya. Heq vo ke, Xizir vo ke. Heq vo ke germo qedayê to. Rindekîye Dörtyol zê tepsî asena. Raştî kî zaf rindek a. Xatir biwaşîme. Bimane rindîye de, bimane weşîye de. Xatir bi sima. Xatir bi sima.